Akhirnya nasib kapal misterius kelas of Clans yang sudah diumumkan sejak bulan November tahun 2016. Lalu menemukan titik terang. Sejak bulan November tahun 2016 lalu, terdengar desas-desus bahwa Supercell akan membawa update besar untuk game terlaris mereka, Clash of Clans. Salah satu rumor yang paling ditunggu klaser sebutan para pemain Clash of Clans adalah kemunculan kapal misterius Clash of Clans. Kapal tersebut ditemukan oleh seorang pengguna akun forum Reddit bernama Spencer. Sebelumnya Spencer sendiri sudah dipercaya banyak orang merupakan decoder pandai yang informasinya tidak pernah salah. Dari data Clash of Clans terbaru bulan November tahun 2016 lalu, Spencer menemukan bongkahan file data yang berisi gambar kapal karam dan kapal laut dengan jenis desain yang sama. Kedua file gambar itu membuat banyak spekulasi tentang fitur baru yang bakal muncul di game perang antar klan ini. Salah satu spekulasinya, kapal karam tersebut harus diperbaiki. Seperti saat kita memperbaiki Castle Clan. Awalnya banyak clasher, termasuk Spencer menganggap kapal misterius Clash of Clans itu bakal muncul di bulan Desember tahun 2016. Hal ini dikarenakan pihak Supercell sendiri tengah membocorkan bahwa bulan Desember saat itu akan memberikan update besar. Hampir seluruh temuan file Spencer benar, mulai dari level baru golem, wall breaker, dan hog reader. Sayangnya fitur yang melibatkan kapal karam itu masih disimpan Supercell. Banyak juga clasher yang berspekulasi bahwa kapal tersebut akan memberikan fitur daily quest yang memungkinkan kita untuk mendapatkan sumber daya tambahan. Namun hal itu juga terbantahkan, sebab Supercell memberikan kolom baru yang berisi quest khusus yang beragam tiap minggunya. 4 bulan tanpa kabar, akhirnya keberadaan kapal itu menjadi misterius. Jadi sebenarnya, apakah kapal misterius Clash of Clans tersebut akan dirilis? Atau merupakan sebuah proyek batal dari Supercell? Menurut saya hal itu tidak mungkin, sebab Supercell sudah mempersiapkannya dengan baik. Mulai dari file gambar kapal rusak hingga kapal laut yang sudah diperbaiki, hingga ikon baru berbentuk kapal yang kamu perbaiki, dengan ciri berwarna coklat dan memiliki layar berwarna merah putih. Hingga saat ini Supercell memang masih diam soal keberadaan kapal itu. Hingga tanggal 8 Maret tahun 2017 ini, pihak Supercell tampaknya memberikan sedikit clue tentang keberadaan kapal misterius itu melalui pengumuman yang mereka tampilkan di Twitter versi Jepang. Nampak dari gambar baru yang dimuat terdapat kapal yang sudah dinantikan banyak clasher itu muncul. Selain gambar tersebut, pihak Supercell juga mengumumkan bahwa mereka akan memberikan update besar untuk Clash of Clans sesegera mungkin. Namun kini yang menjadi pertanyaan, bakal seperti apa fitur yang melibatkan kapal laut tersebut? Kita tunggu saja update lebih lanjutnya dari pengembang.